tapusin tayo ita! Awan ti ibati tayo uri na isa! Ibusan tayo ti piagda! Inapalabas. Nasair ni kulit po itimbaga kenkwana ni Gunday asan na ngay ayaten. Nakunamet ni Akliw, analabit ajay paylaim muna akaayan ayat ni Gunday ti ay ayaten na. Ket gaputa na singed na bakit damay ken Gunday. Napandangarod nagdamag kene bakit damay. Ngem inlibak ti bakit ti amuna may papan iti dayta banag. Iti sabali a bangir, madama ti panaginsayo da manayon. Iti nadanon ti panagisparing da. Ti makder ni Linaya, kayat na ti makiisparing. Ket ni Akir ti lumaban kenkwana. Ita gagayem, denggen nyo ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Sumardeng kayo! Saan ang mapalinda ito'y? Saan ang mapalinyag laban talinaya ken Akir? Agulimog kayo! Babae ni Linaya! Iso saan ang mabalin ang mag-isparing iti lalaki? Kabalak! Pangulo Manayon! Anya? Lukas tangarot! Irugitan ti aglaban, Linaya! Ayok ka talaga, ata. Di ka mapakawan itikan nito adang ramti kabsat ko. Nasaktan ka kadi unay, Linaya. Wan manong, naisalta ka. Gapo itijak na siputan apa ng patid kanyak ni Akir. Imbagakin ka adikan makilaban. Awan anyaman na daytoy, manong. Kabalak daytoy. Kasjay gayam ti estilo ti laban ni Akir. Katanda anak dayta. Amok ton inton sumaruno. Di kagdanag man. Jak sakitan dayta na pasamak. Kat inton sumaruno. Nasken nga abakak ni Akir. Narpasan ti insano. Inton bigat man. Urayat ni Manong Manay. Tagkuyog kami nga agawid. Napintas atayag. Apay nga inasit ganak, Akir. Nakarit kay tilaban. Ngamawan mat gaya mamom. Anya? Rumbang agsanay kabayan na imbag. Iti kasta. San kanton na may saltak inton sumarano? Wan! Laglagi pak day tangay bagam, Akir. Tainton sumaruno. Saan kalaon nga isaltak? No di pa'y kat idumudum kanto iti daga. Aging gaama iris day tadukpap nga agong mo. Sige, Linaya. Aramidem no kabalam. Sige. Agpakleb ka, Linaya. Balasang ko. Tailuten ka. Wan, ina sinay. Aday ta, ina. Saan unay anadang ranti patok mo, balasang ko. Ngamnas kan nga ilutan talata. Sige, ina. Aganad kanto inton sumarono. Amangan no maisaltag ka manan. Narigat no kanayon ka maisaltag. Wan, ina. Talagang awanan ba inday nga Akir manayon? Babae di kalaban na, ngam kasjay ti inaramid na. Kasanon no dakdakas tinapasamak ken ni Linaya? Uncle. Pangulo Manayon. At daytan ni Manang Sinay. Kumusta ni Linaya, ina Sinay? Awan ti pagdanagan yaw. Tawan ti dakas ang mapasamak kan ni Linaya. Ina. Ala, agawid akon. Agyaman kami, ina. Sige, itulod ka aging kadya kalapaw mo. Nasaya at manayon, no itulod mo ni Manang Sinay, nang runa katrabiin. Di ko na siguro ni Manayon. Katawan mo kiti panakilaban. Anyangay, impanagnek ko tilaing ko. Katitipay mismo akapsat na. Wan nga ron, amo Akir.
naisaltag ni Linaya. Akin lalayng matday jaya babae. Iso akas jay iti maganap na. Nalaing ka amo. Talaga nalayngak kakadwa. Kat dumteng to ti kundaway. Uray ni manayon. Abakak itirangat. Sa anak ang makaturog. Pampanunutag tinaramid kanyak ni Akir. Naibabainak itikas di palang patid na kanyak. Gapo iti day tanga inaramid na. Ikagumaak ti agsanay anaimbag. Aging gaan lumaingak iti husto. Kalpasan na. Karitak itirangat. Kat ipasiguradok nga abakak. Balsag ti awanan ba in alalaki. Tita Pangulo, nagdakalan ti balayo. Kat nagpintas ti pan nakaramid na. Da kayon ti kalagdaan, kung kapintasan ti pagnaidan dito sa guday. Rumbang lang, kasyak ti Pangulo. Halo ti silip na. Sasagay sa kayo, Pangulo. Agraman ti anak yo ang maladaga. Pinsan lang at ipagnanaidan mi ti mapapintas. Agraman dito irwar. Kasano, Pangulo? Kalpasan na marami ti balay. Ingkan to mga yab iti babae nga aggaik. Ken agmula kadag iti masetas iti aglawlaw, ha? Ha? Mayat, Pangulo. Tati kayat ko, may ayo ni Gunday. Hala, di kayo agbuntog-buntog na kayo, babae. Agawaan niyo tagmulay ti masita si taglawlaw. Naska na may ayaw ta asawa ti Pangulo tayo, ani Gunday. Papintasan niyo taglawlaw ti balayda. Nagpintasan to'y balayo, Gunday. Kastamatan dito'y ruwar. Napalawlawan kadagiti masetas. Saan ka kadi amaragsakan? Diyak mo, ina. Gunday, ar-aramidan ni kulig o ti amin. Tapno maragsakan ka. Namuray anya pa iti ar-aramidan na. Sa anak tulat ta naragsak. Kasta ti marikrik nak ina. Nasaysaya atan nga ibagak tipod na. Ngam ti ibagak an naragsakak. Ngam saan matgayam. Gunday, Kat dayti nga inaramid ni kulig ko. Ti panang papintas na iti balay mi. Saan aday ta ti mang paragsak kanyak, ina? Gunday, No dikat, ti wayawayak. anya? Pangulo, panagkita, kat sana naragsakan ni Gunday nga asawam. Iti panang papintas mo iti balayo. Anya. Diyak po'y nakita nga minsan, Pangulo. Nakamisuot pa'y kiti. Ano ko, Pangulo? Pinapuksitan akmatan. Ibabawin day ta nga imbagam, Akliw. Naragsak ni Gunday. Saan ka di? Wan, Pangulo. Naragsak ni Gunday. Anay ko. Manipod ita. Diyak kayat amakangagkan ka iti saan amaka ay ayo adengan. Kasano dahi ta, Pangulo? Uray na kami suot ni Gunday. Ibagam anak ka isang. Anya? Nawatam timbagak. Wan, Pangulo. Wan, nawatak. Oray na kami suot, asawam. Ibagak lata nakaisam. Naglawag ka nawatak, Pangulo. Kunday, adda kayo gaya mitanak mo dito likudan ti balay yung agpapainit. Apay nga imasidag ka, Akliw. At kayat ko adamagan, Kunday. Maragsakan ka kadi. Gaputan nakapimpintasan ti balayo. Kan nagpintasan taglawlaw yo. Kasi ta, addan pagtugawam dito likudan ti balayo. Lukas tang agpainit ka. Sumungbat ka kuma, Kunday. Naskan ka di asong batak day taawan kas iskan na damdamagan. Ha? Ala, adaywan na kami iti anak ko. Umay ka, Akliw. Agtsaata. Wan, Pangulo. Wan gayam.
At dagi nam di talikudan ti balayo. Ang papainit da. Ket, Kat nakaragragsak ka pirmi ti asawa ang Pangulo. anya? Tinamag ko, numaragsakan. Gaputa nagpintason ti balayo. Ngam nagkatawakit din iti nakapigpig sa nga uray la umlakan. Anay ko, Pangulo! Apay nagtapis ka! Di naklukwen akas takliw. Jackpot yan ti bagbagam. Ni Gunday, nagkatawa iti nakapigpig sa nga uray la umlakan. Pangulo, nalipatam samod di imbagam kanya kiti kalman. Nauray na kami suot ni Gunday kat ibagaklat ta nakaisam. Anya? Saan ka di akastati ko nam, Pangulo? Kaya to sa Hunday ta, akabaliktad na ti ibagak. Anya? Kas itay, nakamisuot kan makaungot ti asawam iti nagdamagak. Iso akabaliktad na ti imbagak ka. Sa ita, agtapis ka. Di ka maawatan, Pangulo. O sige, alaan nyo amin na nagmurangan mi. Tayin kay ilabay di karayan. Un Pangulo! Di kay agdanag, tatangdanan kayo. Un Pangulo! Manipod ita. Da kayon ti tagalabami iti asawa. Un Pangulo! Anya ti makunam iti balay tagunday. Napintas? Saan ka di? Ket paramin kan ka dagitoy. Nangalak meten iti tagalabata. Tapnusan ka na mabannog pa'y ngaglaba. Awan sa baling aramidam. No di ti mga iwan iti anak ta. Jakayat ngagbannog ka. Iso na saysaya at no adda tagalaba. Ken tagadalos dito'y balay ta. Awan ti makonak dita. Pagayatam dayta. Para kan ka daytoy, Gunday. Ay ayatan ka. Iso nga ramidak ti amin apakalag-anam ken pakaragsakam. Iti panagkunam kadi. Kat naragsakak iti aramidam kuligo. Anya, Sa anak anaragsak. Nga oray anya pa'y ti aramidam. anya. Gaputa saan ka nga ay ayatan. Anya. Gunday, pakawanan nak. Naklatak namin itimbagam. Iso natungpa ka. Oray pa'y patayin na kuligo. Ah, Saan kan tulat tamayat? anya. Aramidam ti kayat mo. Gaputa awan kabaglakan ka. Maaramid mo latta ti kay kayat mo kanyak. Gaputa nalapitak laang. Ngam agpatingga ka laang dita. Gaputa saan anaan-anay tiragsak mo. Anya. Kat ulitak manin nga ibaga. Kan ulitak tulat ta nga ibaga. Asaan ka nga ay ayatan? Anya ti pagbanagan ti relasyon da kulig-o ken Gunday akas agasawa. Gagayem. Ti yuliwayan adengken ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Kalaleng. Nobela ni Virgie Paglay. Musika ken iti direksyon. June Ributazo. Computer recording technician Dante Martinez.